Well, lutwa 2025 ocoro mere fresh, fresh dok fresh dok fresh dok fresh. An eni acakki video wa i 2025 cito straight i pade ka ma olum ya ki iye. Watye ka neno ladit mo acel ma kilwongo ni Komakec Christopher en tye MP me pade. Ladit ma ngeyo leb Anam loyo leb Acholi-o. Comment, Lweny mo pe i kome but these are facts. Ngat opyem okati ki evidence. Odong ato omoko ni en etye adonyi me kwanyo ladit-ti wek edok ka ma en etye iye con ma nongo ni bibedo MP. Lapo wic en wakelo me yabo wi dano i ngo ma obitime i 2025. In kikomi bene ingeyo ngo ma obitime i 2025. En aye post acel ma Komakech Christopher obedo ka mwono i Pader kare ma okato kwir ni MP elect County of Aruu Komakech Christopher ocoyo ni Make Pader Great Again man-ni kit type lok pa Donald Trump-mi kun goyo ki leb acwele ni yub Pader kudok gutega ma nongo eno dok bene pe kakare. Man gin muketo con wa i 2021 ba. Ci ocoyo namba cim meno 0705804553. Keto gin odok ki tung doge. Mwone kor atak. Wiye madit tye ni cik ma mega i kare me campaigns abicobo i nino miya acel me bedo na i opic. Cek ki nino miya acel, ladit owaco ni bicobo jami ma romo 12 oko wek akwaniwu. Namba acel, bedo minista me yotkom i gamente me Uganda. Waneno gamente dugi medde me ki keto maintaining aceng roof ma a ki lira. Namba aryo, kelo health center 4 i Pader town. Well, eni ni pe wangeyo whether otimme nyo pe otimme. Me namba adek, kelo health center i parishes weng me Aruu. Eni ni pe wangeyo ka otimme ento an personally abyeko ni Pe health centers weng i Aruu dong tye ki parishes. Namba angwen tye ni mino ciling milion 30 i bol licub sacco pi parish weng me Aruu County. Eno bene pe angeyo ka otime. Namba abic, fucu lori bot mon cuk weng eno awinyo ni nen calo otimme. Ento bene pe amoko ni otimme. I namba abicel, nongo yat two lucluc. Ha! Waredo kenwa. Olanya Gilbert gudonyi, Cadan Felix Altur guloko, Acholi Partners for Justice guloko, Ladit Otim Bosmic guloko lok kom two lucluc. Ladit eni obedo ka tic ki approach ni ka diplomatic ni donyo lapiny ma eno pe tye ka tic i gamente ni ci bene pe weko alok mapol namba abicel nongo yat two lucluci pe otime pe otime lajin aye ma nongo tye wa con aye pud tye ka mede ki miyo wun wuneno documentaries ma wan wabedo ka kati kwede ma wa spending cene wa iye ma Acholi Partners for Justice altur gi ki donors gi guketo cene gi iye wek wayub documentaries mogo matitino mukene wayubo ki cim wek ocwal peko ma tye ka timme woko wungeyo ngo ma tye on the ground about luc luc. I namba abiro ladit Christopher Komakech owaco ni en ebicwalo bulu ka tic i lobo ma woko Omiyo example ni Dubai eni ni pe angeyo ka otimme ento ki ka nongo ni timme waneno example me slavery ma tye timme i Dubai ma tye i channel wa ni so pe angeyo ka nongo Dubai ma kiyero macalo example ni onongo kitimo research maber iye. I namba aboro cwalo bulu weng ma kwangi ogik i technical we don't know that. Namba abongwen, kelo ot yat madit i Pader, into bracket, Pader. Town Council of Orango ma rwomme tye i level pa Gulu Regional Referral Hospital. Cal gin ene pud time ba? Gin pud time i namba bungwen i pa dye gangwa me deyo-ni, gang pa kodi pa pol lukecgi. Eh? Yang wawiny dologi, kigoyo wer ki nyinggi, pien ka opoke i kom pa dee, pa deyo, gang deyo, gang deyo, kodi pa lyeci, gicung ni kiling, cung ni kiling. I namba bungwen, ladit owaco ni ibitimo eni-ni pa dee, ibikelo ot yat madit i pa dee, Town Council onyo i Puranga ok meno dong awaco i namba apar wa ibikelo nino ambulance aboro i sub counties aboro me Aruu County enoni pe ange ka otime i namba 11. Kelo pa dee municipal aa pa dee municipal pud peke ba pa tongo aye tye namba acel i listu namba aryo tye anaka pa dee tye namba adek kalongo pud gucako acaka i mwaka ni te yele ki buku ki mac so i namba 11 pe otime confirm. I namba 12, dok bene kede nongo myero gutimme pe en pi ekelo. Romo gire lobbying, yelle ki lobbying ongogi, ento power pa MP tye very limited i lobbying pi municipality. Namba 12, ni en bimiyo tractors bot parishes weng. Eni pe otimme. Wa tractors mo ma MPs weng obedo ka nyake kwede i Northern Uganda ni, meno ma ma ki gamente aye omiyo ci gin ocito orare o, MPs weng orare iye ni gin aye giwilo tractors. Jo mukene ocito kede i Omuro, Agago, kwene kwene ni giye kelo tractors. Ci naka pare pe otimme. Coc ma ocoyo i tere ma gik aye ni, Apwoyo keto gen i koma. Eni ni gin ma en aye omwono. Wagwoko, wagwoko. Eni pe pwoc, eni pe lweny i kom ladit-ti. Eni exposing tela ma tye i Acholi. In ibimaking ki wii whether gun tye ka karo nyo ku. Nga mo keken ma bi responding i gin ni eni ni, nge ni watye ki more than enough research i kom gaa ma wagwero ni pe otime ni. 2025 Kibedo ka telo tela i Acholi. Jo okene otelo tela nywar, manok otelo maber. Mo pe obupone i te pati mo keken. In itye i opposition, in itye i NRM, Party ni must make sure ni fronting ngat ma tye pi lwak. Ka ci pe obedo kito, mac bicwer. Mac bicwer. This is something ma people need to be assured. Mac bicwer. It is the politics which is affecting the price of muranga. It is the politics ma an acito i ot yat pe anongo roc. Gloves, an aye awilo gloves i ot yat pa gamente. Anongo kwatem peke an ki in weng. That's why omyero wa we need to talk about politics and we need to do it rightfully, independently. Pade, Arur, odilo te tyenwu. Apwoyo.